mung myit sanli ga ginra, munggu hpawng seng ginra kata de, Myen hpyen gumshem dap ni kawn, n-gu malu masha htaw shalai ahkang pat da ai majaw, ginra masha ni malu masha yak hkak ai lam hkrum katut nga ai hpe chye lu ai. Ya aten munggu hpawng seng ginra masha ni gaw htinggaw mi hta law dik n-gu buri lahkawng hta lai htaw shalai la na ahkang n lu ai majaw, n law n la rai shalai ra nga ai hte, Kokang hpyen hpung ni mung, Miwa hkran maga de na n-gu htaw shalai la ai lam ni nga ai rai tim, mung masha ni a matu gaw n shalai ya ai lam hpe, hpawng seng mung mare masha langai ya na zawn tsun ai. Gu ni hpa ni gaw grai lai yak ai law. Law se gaw ya, kaji ji sha mai n law n la dai hku byin taw nga ai hku rai nga ai. Htinggaw mi nga jang gaw, dai mi, dai lahkawng ram sha mai shalai dai hku. Ai, Miwa mung hte na wa shanhte dai hpyen ba ni, hpyen dap ni sai sha, shata mi, shata lahkawng kun galang galang dai hku shalai ya na. Ndai mung sha ni hte gaw n jaw shalai ai law. Ai, aya ahkak tinang mai byin ai hku na dai hku galang shalai yang, htup langai lahkawng dai hku sha mai shalai hkat nga ai hku rai nga ai. 2021 ning hpyen hpyen gumshem mungdan daru magam ahkang aya zing kau ai hpang, May shata 3 maga kaw nna, munggu hpawng seng ginra de Myen hpyen gumshem dap ni hte, Kokang laknak lang rawt malan hpyen hpung ni, aten galu gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Dai aten kaw nna munggu hpawng seng ginra de dai ni du hkra, Myen hpyen gumshem dap kawn n-gu htaw shalai ahkang pat da ai re hpe chye lu ai. Ya aten hpawng seng ginra Sinpraw daw de gaw, Kokang laknak lang hpyen hpung ni shara la nga ai rai nna, Sinna daw de gaw Myen hpyen gumshem dap ni shara la nna, mare shara grup grup, wang gum, shing-grup dap jung shara jahkrat nga ai majaw, mare masha ni hkawm sa hkawm wa, pru hkawm ai lam ni hta mung grai yak hkak ai lam nga ai hpe, shi sawk munja tang madun da ai.